Bienveni pou nou topik konversasion. Zordi, parey mo'nn anonse pli boner, nou ena mouvman Preserve Seychelles avek nou. Son nom se, mo pou translate li an kreol, Prezerv Sesel. E mo ena mo de invite avek mwa zordi bomatin. Mo les zot introdwir zot lekor, Terry e Alain Waro. Alain. Bienveni dan program pou zordi. Kouma zot sava dabor? Bien, mersi. Tre bien, mersi. E bien kontan ki ou'nn invit nou pou vinn koz lor Preserve Seychelles e tou bann kiksoz ki nou le fer pou nou pei, nou souverennte. Preserve Seychelles, letan mo pe gete, koumti koze, enn tit ki pa bizin boukou lexplikasion. Ki manier inn arive forme sa mouvman Preserve Seychelles? Eski bann dimoun form par deryer, ki lide tou sa pou form mouvman Preserve Seychelles? Ok, pou koumanse, an fevriye lane pase, ler zot ti, sa lane ki letan ti koumans, gouvernman ti dir pou dir pou ena enn military base lor Assomption. Nou tou nou ti mekontantman, tre kantite, tou dimoun ti pe koz samem, ki manier nou kapav met enn military base lor Assomption, ki enn zil ki anba proteksion UNESCO, e nou pe gagn reprezante dan lemond avek enn diversity ki vreman inportan pou Sesel e lemond. E la, letan nou ti fini sa, nou koumans koze, nou dir, ok, nou bizin desann pou nou fer, e nou ti form enn sort patriots. E boukou dimoun dan diferan parti politik, dan diferan kwin, ti desann sa zour pou nou fer enn demonstrasion, proteste. Apre, nou ti dir tou le samdi nou pou kontign fer sa protestasion. E apre, gouvernman ti koumans vinn explike dan bann distrik, e ti war sa mekontantman ki piblik ti ena. E la, nou ti deside, par exanp, pou nou dir fode nou ena enn koordinasion dan nou, sa nou ti deside fer Preserve Seychelles. E la kot nou koumanse pou nou ozordi existe, Preserve Seychelles. Ti ena petision ki ti gagn signe, ki'nn arive ek bann petision? Tou petision e la, anfin, avek nou. E ena kiksoz Terry finn bliye dir, se ki dan sa baz militer, se involvement enn superpower ki Lenn, ki pou take over nou zil e an konzwin avek gouvernman Sesel run sa zil. Me Sesel ena enn ta agreement internasional ki zot inn signe, non-aligned, enemy to all, friends to none, kwa, tou sa bann zafer, e tou sa la pou kase. Nou pei pou vinn konpletman anba linflians Indien. So, savedir, sa mouvman Preserve Seychelles inn gagn forme apre ki zot santi petet Assomption, koumti koze, pe gagn met an gaz, nou kapav dir. Zot pa nou le sa, zot. Non, me pa kestion ki nou pa nou le, li kestion ki se Assomption, li apartenir a Sesel. Me petet ki problem zot war ena si zame baz militer li gagn konstri lor Assomption? Kote ki ena difikilte pou zot? Ok, sa ki nou dekouver, sa ki gouvernman ti pe dir pou fer, e avek larealite, apre ler ti gagn, nou ti war dokiman ki ti gagn met avek piblik, nou ti war pou dir sa linfrastriktir ki pou ena lor sa zil, li enorm. E li ti pou ena mem airport ki anpoz bann avion internasional. Ou pe koz, li pou ena 1400 minimum Indien dan zot uniform, military uniform. Sa ki ti mete lor la, avek zam. Zot ti pe al fer ek zot zam. Apre, ti pou ena zot Koumsi at one time, pou ena 1400. Wi, 1400 minimum, ti pou lor zil, dapre dan dokiman ki nou ti pe lir. E apre, pou ena zot navy, kot pou vinn berth la, pou zot fer bann netwayaz, bann maintenance lor sa, zot ti pe al aranz son por. Akoz pa bliye, Lenn dir pou depans komansman 200 milion dolar lor sa zil. So, ou kapav imazine ki kantite infrastriktir e son linpak lanvironnman would be disaster. E vi ki Aldabra, li pres obor la mem la, li pe al fer enn gran ditor pou nou, pou nou lanvironnman dan sa rezion. E se pou sa ki zot pa pe dakor ki sa zafer, koumsi koze, sa baz militer, li gagn devlope lor Assomption. Wi, nou fer li, kouma dir, nou demann gouvernman pou fer referendum, demann lepep. Si lepep li dakor pou fer sa baz militer, nou, nou ti pou aksepte. Me gouvernman inn refize, okontrer, zot inn fer sa bann meeting kot ti invit enn kantite dimoun join sa meeting e vinn amenn zot pwennvi, e nou, nou'nn al de meeting kot 99% dimoun dan lasal, i kont sa baz militer, ki'nn donn nou ankor plis lafors pou carry on nou lager kont gouvernman. Kwa ki zot krwar akoz dimoun pa pe dakor? Zot inn donn zot rezon. Eski dimoun pa pe dakor parey zot pou ki ena enn baz militer ki gagn konstri lor Assomption, oubien dimoun pa pe dakor avek sa, kouma mo kapav dir, sa nasionalite ki pe vinn met sa baz lor Assomption? Kwa ki dimoun pa dakor, zot krwar? Li napa nanye pou fer ek nasionalite, non. Si, la se Lenn ki ti pe vinn mete. Si ti Lasinn, nou ti pou kont parey. Parey. Si ti Amerikin, nou ti pou dir parey. Nou, nou gagn lindepandans depi 76. Ena bann patrol ki'nn fer partou, san okenn bizin donn okenn zil. Resanbleman, la nou konpran pou dir, sa Assomption, ena boukou bann lot zil pe gagn okipe. E Seselwa pe war li, li pou napa enn zil ditou alafin. Nou pe viv Sesel san enn zil. E inn deza arive dan listwar ki avan Diego Garcia, Aldabra ti pou sa zil ki Merikin ti pou pran pou fer enn baz militer. E sa ti gagn rezete. Zot ti pran Diego Garcia plito. Savedir, nou save Aldabra, apre pou al detrir li avek son ti zil obor li. Zis mazine, Angle dan sa letan ki'nn deside pou anpes sa arive, pou nou, Seselwa, gagn sa benefis of enn paradi, si ou le, ki Bondie inn donn nou, personn pa'nn bil sa. Nou vreman ena lasans pou nou viv dan Sesel ek sa labote ki ena. Me ki fer pou nou fer nou detrir sa labote ki nou ena, pou detrimental pou tou sa ki gagn kree pou nou. De lot kote, se nou prezidan ki sipoze ansarz pei e devret fer sir ki napa personn, okenn lot nasion ki vinn pran kontrol de nou zil. Se li ki bizin defann lepep Seselwa. Me malere la, pa pe gagn arive. Zot inn vinn, letan ou pe koz lor piblik, se ki zot inn met enn portre ki pa larealite. Par exanp, kwa ki pa realite? Zot inn vinn ek enn kado ki bien anvlope, parey inn dir enn soz, e enn kado anpwazonnen. Bon, inn vinn mete, par exanp, zot dir pou dir sa pou vey piratri. E nou pa'nn donn personn enn zil, piratri almost dead dan lanmer. Ti ena tou sa, ena NAFOR la ki patrole. Akoz bann pwisans ki la, zot ena kantite pou zot perdi dan sa lanmer. Pa tro lwin, ena international waters, kot tou bato i pase international. E zot inn war piratri, ler inn atrap bann gro bato, ti napa nanye preske pou fer ek Sesel. Ena enn de, ena enn de dimoun ki perdi. Me selman lamas, se ti pou bann Eropeen, Lenn mem, ti ena bann bato ki pe travers sa kote, ou war. E alor, zot ena mem kantite drwa pou zot patrol sa lanmer. Zot pa'nn demann nou enn zil pou zot pran okenn nanye, ou war. Petet zot santi zot tapaz ki zot inn fer, mouvman Preserve Seychelles, inn abouti dan boukou kiksoz, letan inn ena lanons Assomption? Mo kapav dir ou ki si nou pa ti fer sa ki nou'nn fer, sa deal lor Assomption ti'nn fini signe e Malbar ti'nn fini antre Assomption e pe build zot baz militer. E mo krwar ti pou enn fait accompli la. Ti'nn fini, fini fer. So, savedir zot santi pou dir ti pe ena sipor gouvernman avek bann lezot, Nou panse toulede kote ti agree ki sa ti pou arive. Be, si ou le, dapre bann zimaz ki nou'nn vwar lor Assomption e petet bann largiman osi, ena pa much lor sa zil, petet zot pe dir, ena vezetasion apenn. Si ou pou al laba, pe mars dan enn gro, gro ker soley, tigit vezetasion, wi, ena zoli lans. So what are we preserving? But we're preserving our island. Keep it as it is. I pa zis zil, sa loperasion dan lanmer otour li. Sa biodiversity, ena Cousteau ki'nn fer enn fantastik filming lor sa. E sa, i gagn montre pou tou bann siantis ki zot follow sa portre bien a zimaz, akoz napa bien, bien ankor dan lemond ki ena sa kalite bann espes ki ena dan letour around la. Me ou pou al destroy tou sa bann marine biology la, i pou vinn enn disaster. Nou bizin protez sertin kiksoz pou limanite, akoz li inportan. Sa ki nou mete zoli la, nou pa kapav vinn detri. Konpran? Li pa fer ni sans pou nou ena enn militer lor sa zil. Li napa sans ditou. Nou ena son sewage system, kot pou mete tousala? Ena ta lot kiksoz pou nou arete. Zot dir 1400 minimum. Be bann bato ki pou vini, avion ki pou anpoze, konbien dimoun pe debarke ankor, kone. Konbien nou pou, li pa sustainable la, pou nou fer. Son disaster, li tro boukou pou nou aksepte. Konmsi son linpak dezas. Son linpak dezas, li vreman tro boukou, ya. Ok. Savedir depi son zil, mem son lamer, son lantouraz, tousala kapav gagn afekte, be pou ena delwil, akoz pou fer maintenance lor bann gro bato. Bato, submarine, avion, maintenance bato, tou ti pou gagn fer la. E nou pa bizin get lwin, get dan nou por isi, ki manier li ete. Sa delo, li sal. Li afekte. Me prezan, mazinn sa, dan Tré Aldabra, tou bann torti pe mor, bann zwazo ki ti viv lor toulede zil, tousala, bann pwason, li ti pou enn destriksion total. E mo prefere war Assomption san nanye lor la, ki war li plin avek sale, plin avek dimoun ki pe al lapes, parey nou war lor tou nou bann zil ki IDC ansarz, e zot pe zis detri tou kiksoz ki Seselwa li ena, san ki Seselwa li pran par ladan. E nou prefere war enn zil vid, vierz, ki si enn dimoun li al laba, li ale trankilman, sa ki nou ti a kontan war. Be si zot le, nou'nn aprann tou dernieman ki ena de zenn garson ki'nn perdi laba lor zil Assomption, apre ki zot ti'nn al lapes. Petet zot pa santi pou dir vre nou bizin petet enn sipor enn tipe pli, petet lor kote sekirite enpe pli for pou kapav, dan bann sitiasion koumsa, lor sa bann zil? Sa largiman ki zot servi, e, bon, ena de zenn marmay, li vreman malere ki'nn ariv sa linsidan avek zot. Sa nou bizin blam enpe sa bann konpatriot lafors ki laba, ki deza pe operate. Be Sesel nou perdi apepre senk dimoun lor Mahé. Konpran? Ki disparet. Ki leskiz nou gagn? Nou zis out thin air lor Mahé. Prezan nou pe koz laba lor de dimoun inn perdi, e inn explike ti lor enn kartie maron, which is very dangerous, ki ti ape fer in the first place. Konpran? Li enn gran lanmer, anything could happen. E nou pankor vinn gagn bon lexplikasion. Exactement. Akoz sa de zenn pankor gagn war, tu vois. So, nou pa tro kapav koz lor la anplis akoz zot ena fami osi ki pe espere, li enpe sansib, wi. E zis sa zour koinsidans, radar pa marse, moter lor bato pa marse, tou kiksoz pa marse, zis sa zour. E bann koinsidans ki... Be petet, si zot le, Alain avek Terry, ena dimoun ki pe dir sa Preserve Seychelles, li pa zis enn mouvman, me nou kapav dir enn parti politik dan shadow. Chairman a reponn. Zour nou ti desann depi koumans premie zour, nou gagn sa bann kalite koze. Mo napa okenn lintansion politik. Mo deza involve, mwa, mo ti regard mwa kouma enn freedom fighter. Wi. E mo reste parey. La, mo antre ladan akoz sa, li enn linzistis lor nou pep. Napa nanye pou fer ek politik. Depi day one, ler nou ti koumans fer meeting, nou ti koz lor sa size. Seki nou pou reste lor sa laliny Preserve Seychelles pou Seselwa. Tou dimoun ti gagn invite. Non, non, bann ki dan, tou parti ti la. Tou dimoun, nou ena diferan lopinion, selman sa zour, ler nou fer meeting, nou dir nou pa debord nou kestion, anou kit li lor latab pou nou prezerv nou konn nou bi ki nou pe vinn fer. Napa nanye pou fer ek politik ladan. So, zot kategorikman demanti pou dir zot pa enn parti, zot napa bi pou vinn enn parti politik demin, Preserve Seychelles. Ah, demin, you never know. Nou pe koz ozordi. Ozordi. Ozordi, Preserve Seychelles is non-political. Nou de Terry avek enn group, nou ti lot zour sa demonstrasion an vil, avek nou t-shirt, No to Assomption, akoz sa, nou le dimoun i konn plis, koz ek nou, demann nou kestion, nou a reponn, e samem sa mo krwar, plizanpli dimoun pe avoy mwa mesaz, zot le join Preserve Seychelles, zot le kone ki nou fer, e we welcome everybody. Yeah. Nou fer manier pou sansibiliz lamas Seselwa pou zot konpran ki pe arive exakteman. Konpran? Pa zis get sa kado dan sa zoli sa, ladan ena Vreman, ena kiksoz anpwazonnen ki papa, ena kado anpwazonnen. Me malgre ki zot pe fer sa bann, si oule, mouvman, sa bann tapaz, eski zot krwar gouvernman pe neseserman ekoute pou dir, ok, nou pou hold, ena sa bann leokri ki pe arive, sa bann... Non, me gouvernman inn hold sa baz militer. Eski ou krwar li pou kontigne? Non, me zot inn sanz zot taktik la. Zot ti pou fer li en port entry facility pou bann bato ki pe vinn Mahé. Avan ler zot vinn Mahé, zot anrezistre lor por. Assomption dan sidwes, Mahé dan nor. En bato ki sorti Kenya, par exanp, pli fasil al direk Mahé, pa bizin al dan anba. Apre, zot inn ale ki zot pou fer en Coast Guard base. Dan Lasanble, lot zour, zot ti demande si sa de nouvo bato Indien pou gagn park laba dan Assomption. Me tou, nou pa oule okenn baz militer, Coast Guard lor Assomption. Nou ena ase zil Sesel pou fer tou sa bann... Apre, lot pwin, se ki ler ou enn baz militer, se ki bann peser pou gagn problem. Wi. Akoz ou pa pou kapav koste at least 200 000 distans avek sa zil. Ou pa pou gagn drwa zis vini antre dan lamer, monte ler ou enn militer base. Akoz ou pa ena bann lekipman sansib, ou pa ena kikfwa bann nuclear submarine, bann, ou pa pou les ou zame vini. E sa bann boug 200 milion, ler nou krwar inn fini lor sa zil, zot pou zis leve pou ale. Ti dir 10 an, apre la nou dir 20 an, mo krwar zot pou zis leve ale. Zis tir tou sa bann kiksoz al avek, ler nou fini detri sa zil. Mo pa krwar pou ariv sa, non. Si ou, onetman, non, mo pa krwar pou arive. Zot deryer fors pou zot stay, ou konpran? E Coast Guard Sesel, li form parti SPDF. Be, ena rapor komkwa ki ena bann lezot zil dan nou rezion, par exanp, Agalega, Moris, ki ena bann devlopman koumsa ki'nn arive, kot nou osi ena protestasion, eski nou pe tant pou nou follow sa bann trend oubien nou pe fer li pou nou, nou bi Sesel? La, nou koumans fer nou bi pou nou Sesel. Me la, prezan, nou pe vwar pou dir dan rezion osi, zot pe lager, mem lager parey nou pe lager. Hein, La Réunion, nou ena enn mouvman, Mouvman Réunionnais pour la Paix, ki inn avoy nou enn mesaz komkwa zot solider e zot pe fer demonstrasion La Réunion le 23 novam kont okenn baz foreign powers lor nou bann zil dan Losean Indien. E sa i konsern Sesel, Moris, La Réunion, Komor, Madagaskar, tou si fodre, e nou pe join together pou fer nou lavwa antann. Anou reste free, lib, san lager. Nou pa oule lager, nou pa lager ki nou Sesel. So, zot krwar, par exanp, si ena baz militer ki gagn konstri lor Assomption, dizon par bann Indien, so bann lennmi kapav prezan pe target. Exakteman. Nou target totalman, wi. Communication center, first thing that will go, blow up, fini. Sa pou premie kiksoz. Be ou ena al tap communication center lor enn ti zil, be tou larestan, li fini detri. Vis-prezidan la, mo krwar inn gagn presidency of Komision Losean Indien. Kikfwa sa ki ti devret travay lor la. Plito si amenn, zot pe koz pou lape, mo'nn tann zot lor televizion, for peace in the region. Me premie kiksoz, fer sa militer, nou kit militer akote. Li devret al lager dan tou bann landrwa dan Losean Indien, nou pa oule okenn baz militer. Anou fini avek Losean Indien, reste parey nou ti ete avan, free from all. Nou pa kapav lager, ki avek ki nou pou al lager nou? Enn ti zil parey nou ek Moris, bann ti zil. Pa kapav lager ek personn. Ki pou arive si demin gouvernman i dir, zot ki ena drwa, si oule zot ki diriz Sesel, gouvernman ki o pouvwar, zot dir, malgre ki ena tapaz, nou pou kontigne e nou vwar bann Indien i koumans antre lor Assomption e bann konstriksion i koumanse. Ki next move Preserve Seychelles pou fer? Nou pou kontigne demonstre, sansibiliz piblik, akoz piblik ki pa tro gagn konpran anler, akoz ki manier zot masquerade zot show ki zot vinn avek. Konpran? Nou les piblik konnen ki exakteman pe arive lor nou zil. Li pa zis pou vey pirat parey zot pe dir. Li pa zis pou vey drog parey zot pe dir. Parey Misie Robert Grandcourt ti dir, ou a sorti la, ou al vey drog laba distans. Kan, Sidwes. Towards Mahé, kot ou kapav fer tou sa, ou kapav fer tou sa louvraz, sa anpes zot antre isi, wi. E ti koze lor news, lor sa size. Wi. Li pa fer sans. Nou ena Commodore, ex-Commodore ki'nn koz lor la, li osi, li pa an faver sa soz militer. E pli ale, ena kantite dimoun pe koumans sorti. ki avan nou ti ena, nou ena enn kantite sipor nou. Selman zot silans. Samem sa mo ti pou demann ou, letan nou ti vwar zot bann protestasion an vil, koumsa nou dir zot, be senk dimoun vinn proteste, koumsi ki zot pa war pou dir napa dimoun ki pe siport zot. Toultan ena apepre 30, 40 dimoun ki vini. E ou ti kapav war bann dimoun ki konpran bann kiksoz, zot inn deside vinn fer sa. Apre, piblik pa ti ankor inpe frame lor bann kestion. Me mo krwar piblik la prezan, li koumans konpran ki exakteman pe al arive lor Assomption. Nou pe al pran nou zil, nou pe al donn Lenn nou zil pou li fer enn military base. E lekontrer tou kiksoz ki zot pe dir. Sa ki pli inportan dan sa size ankor, se ki nou vwar lanbasad Lenn vinn koz lor sa size. E ler inn koze, inn koze ek enn lotorite ki ou a krwar li ki prezidan. Li dir nou ki sa ki bon pou nou, ki fode nou fer lor sa zil. Be, nou ena lindepandans, nou. Nou bizin manivre nou zafer noumem. Wi, nou dakor, nou bizin led ek bann foreign government, li normal sa. E nou pa kapav donn nou zil. Fer fode donn nou zil. Sa se pou lepep Seselwa, sa. Me zisteman, Terry avek Alain, to fer referans avek anbasader Lenn. Inn fer deklarasion, be so deklarasion, li montre, ou a krwar, kiksoz ki pozitif pou zot. Non, so koze pa ti pozitif pou nou. Lor kote, non, lor kote Lenn, wi, ou a krwar enn kiksoz ki fini gagn arive, wi. Wi, e li ti dir ki pou enn conjecture avek gouvernman Sesel, e gouvernman Sesel, li dir, non, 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 sa Coast Guard pou gagn dirize par gouvernman Sesel. Savedir nou pe tann de version. E sa konsil Lenn, inn koz avek enn fermete ki vreman efreyan. Be zot, Prince of Seychelles, zot pa ale sa nivo pou al negosie avek konsil Lenn, zot? Non, nou pa enn gouvernman pou nou fer sa, non. Nou, seki nou bizin proteste e les piblik, vwala, les piblik kone, e si zot fer desizion, mwa, mo krwar ena dimoun dan bwat vote, ena vinn fer desizion. Nou pa kapav pran fizi pou anpes zot, me dan bwat vote, piblik ena son lavwa. Savedir zot pou met presion ki si kiksoz i kontigne, ki ena enn referendum, ki dimoun i vote, swazir si zot dakor oubien pa dakor avek sa ki pe al arive Assomption. Wi, mo krwar lor sa, enn kiksoz tre inportan parey, mo krwar li devret go to a referendum, demann piblik si li dakor. Be, Misie Salapin, si oule, letan ena, si oule, lexplikasion lor lide par deryer pou pa pas Assomption, me selman ki donn Lenn lotorizasion pou fer son baz militer lor Assomption, inn osi ena bann lezot kestion. Par exanp, inn explike ki mannyer Sesel li kapav benefisie dan diferan fason, eski zot, ki zot panse lor bann largiman, apar sa ki pou arive laba, petet bann diferan fason ki Sesel li kapav benefisie avek gouvernman Lenn. Eski zot, Par exanp, ki pou benefisie avek kwa? Petet avek bann lezot led, konstriksion, petet bann lezot fasilite lor Mahé, bann kiksoz koumsa. Me Sesel toultan inn gagn led avek plizier pei etranze. Toultan. Lafrans, Lamerik, Langleter, Lasinn. Me zot pa oule dominn nou. Diferans avek sa bann led ki Indien pe donn nou, komdire Misie Korgat, li pran ek lame, apre li, koumsi donn nou ek lame, me apre li pran 10 bout. E sa ki nou pa oule. Napa nanye ki nou pe gagn pou nanye la. Sa kantite larzan ki sorti dan bann biznes, bann reprezantan, par exanp Lenn, bann Seselwa ki avoy larzan deor, milion dolar osi toule lane ki pe ale, wa. Se nou larzan mem ki pe aste bann kiksoz ki pe fer vini. E nou gouvernman, li kapav dir non osi. Mersi, Misie Lindien. Me nou kapav gagn sa grant avek lot pei. Akoz tou kiksoz fode Indien ki donn nou, tou, tou, tou. Si pe fer li de bonn fwa, mo pa war li koumsa, mo war li pou dir akoz sa soz militer, it's like, pe donn nou enn carrot ek stick, konpran? E tou loan inn vinn atraver koumsa. Prezan, eski sa bann loan nou pou kapav repeye enn zour sa bann loan, lakantite? Nou'nn vwar Lafrik ki pe arive, kot Lasinn inn bizin pran enn airport, pran enn por, konnen? Eski nou le ariv dan sitiasion? E li pa patriotik sa. Be apar ki Assomption, lekel lot zil ki zot, petet, an plan lavenir pou Sa ki tre trakasan la, se ki nou ti ena minis finans ki ti vinn dir lor Cosmoledo. Apre ki nou'nn vwar, Li ti dir napa nanye Loxo Moledor, be zis apre 2 mwa apre. No, within an hour. Enn ti kou, bann boug inn etabli Loxo Moledor. E ecotourism pa enn container, container tourism. E mo pa'nn tro konpran avek kote touristik, akoz li demann bann sertin mezir pou lasanm, sertin, wi. Lekel ki pe check sa? E mo war portre, kouma enn gro bato mont anler lor lans, li pa a very pretty picture. Non, me tou permi. Akoz si ou ena enn lotel, ou bizin permi. Si ou pe build enn lotel, ou bizin permi. Ki manier Cosmoledo, within a month, inn fini gagn tou sa la instale e touris inn fini al laba? Nou kone ki ena enn group touris ki'nn sorti semenn pase, inn al Astove, Astove bato inn amenn zot Cosmoledo e zot inn reste laba. Savedir bann Inn fini operational. Zot ena laprev sa? Wi, be li already lor media sosial, so, lor rezo media. So, savedir zot, sa, ou kapav dir, si ti enn tipe pli boner, zot ti pou osi met Cosmoledo dan sa mouvman Preserve Seychelles? Tou sa ki konsern Sesel, nou pou prezerve. E sa ki mo pli krwar, mo krwar lopozision, li demann enn kestion for ladan. Li devret enn issue ki vreman, li enpe trakasan, sa bann kiksoz kouma ki pe arive, tu vois. Of this day and age, ki li sanble mwa ena Seselwa ki pli Seselwa ki Seselwa, ou konpran? Tou piblik zot, zot zis la koumsa mem, tou kiksoz zot zil, e nou Sesel, nou Seselwa. Li pa pou etranze. Ena bann zil kot okenn pa, ou tann, mo ti ekout ou program, kot bann boug pa ni kapav al bor delo sale, pa kapav ale. Lot kote, li dir non, be sa bann boug pou vinn koz lalang, zot dir pa kapav al lapes akoz zot gagn tire, ena fizi inn gagn montre. E mo koz ek enn ta bann dimoun bato, zot tanzantan inn dir bann parol pou zot pa kapav al lor, pa zis lor zil, dan sa bout lanmer kot zil ete pou zot fer, kot ena fly fishing, bann kiksoz kouma, wa. Zot pa gagn permet pou ale. Be mo kone tou nou pei, konstitision, li dir, tou lans nou kapav mont lor la. Unless zot inn sanze, ena enn diferans dan konstitision ki dir ena lans ki prive. So, savedir, a lavenir, nou pou vwar bann lezot, koumsi koze bann lezot size ki konsern Seselwa osi rantre dan mouvman Preserve Seychelles. Okenn size ki nou santi li pou ena linzistis lor lanvironnman avek sa pep Seselwa, kot nou vwar bann ki konserne pa pe debout, akoz nou vwar mem bann dimoun ki dan lanvironnman parfwa pa'nn tackle sa lor enn nivo ki vreman inportan. Ha? Si ti pe tackle sa, kekfwa nou pa ti pou ena enn lexistans, nou ti a zis siport sa ki deza pe gagn fer. E be, malere ki pa'nn arive, wa. Se nou ti santi nou bizin vinn for lor sa size. Li tris ki enn group ki la pou konserv lanvironnman, li join avek gouvernman pou dir wi, enn baz militer, enn bon lide pou Assomption. Li very sad ki enn group kouma li fer sa. Li pa, mwa, ave sa, SIF, ki reprezant Aldabra, ki gagn boukou larzan ki sorti deor pou fund pou lanvironnman. E dir piblikman, it would be a good thing for the Seychelles. Mo ena enn dimoun inn text, li dir li krwar ki enn baz militer Lasonpsion li vreman inportan. E apre, ena enn dimoun li dir mwa, demann zot, si demin bomatin zot leve e zot tande ki enn lot pei inn antre lor zil Aldabra oubien Assomption san laprouvasion gouvernman, ki zot pou fer e ki leokri zot pou kriye? Non, me sa, nou pou kriy parey nou fer, me napa nanye ki gouvernman pou kapav fer. Napa nanye, nou pou bizin al lor international level, kot nou pou lor United Nations, ki pou diskit sa bann kiksoz, nou gagn invade par enn foreign soz. Me selman, sa enn hypothetical question, konpran? Exakteman. Petet osi bann largiman ki dimoun pe dir, se ki tou le sa bann zil, li gagn frekante par bann etranze, bann foreigners, zisteman, ki vini, ki fer sa ki zot le, vole, vol nou pwason, vol nou torti, e petet ankor prezans bann militer laba, li ava ede pou redwir tousala. Sa, Militer, li la pou konsern lager. Nou, tou sa letan, nou ena enn gran lanmer, nou. Ena 40 an la, gouvernman, tan li devret prevwar sa. Pou li devret ena bann bato. Non, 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 Coast Guard. Mo fek al bor lamer, zis mo war enn gro bato Coast Guard ki'nn park kote dan nor, stasione. De bann bato tel parey, kekfwa nou ti devret ena 10 azordi, 15 si ou le. Apre 40 an lindepandans, pe vey nou lamer. Nou lamer, li vas, li normal la. Akoz ziska dernie moman, akfer fode nou donn nou zil pou fer tel kiksoz? Nou kapav fer largiman avek ninport dimoun letranze pou san donn okenn nou zil. Nou kapav fer. Donk, nou kapav demann led pou inn dezan la, nou deza gagn led avek. Parey mo dir avan, NAFOR, ki European Shores, inn patrol sa lamer, nou'nn war program lor sa size kot ki inn fini bann kiksoz. Nou ena Franse, Espanyol ki lapes dan nou lamer. Zapon, ena kat bato. Zapon. Dan losean. La Zapon fek anonse, inn fini avoy enn soz pou patrole dan lamer. E sa ki nou bizin welcome. Patrole, ler ou patrol, vwala. Ler ou pe patrol la, ler patrol la, pa bliye, anou get drog osi, akoz li enn international thing, anou get drog, anou vey nou lamer enpe, akoz vi ki ou la, nou donn permision pou vey enpe nou lamer. E nou, nou osi nou ansam. Nou pa bizin donn okenn zil pou vinn fer enn baz stasioner lor nou zil, wi. Me selman, non, la nou pe fight kont baz militer ki pe arive lor Assomption. Be what about bann zil ki gagn lease ek bann etranze ki kontrole? Sa enn lot issue ki bizin gagn tackle. E mo ti a mazine pou dir, lopozision ki la dan pei, akoz gouvernman i fer son kiksoz, se lopozision ki devret tackle sa bann kiksoz vreman for. Fode nou met lipie ater, nou koumans demann enpe linvestigasion, piblik i demande bann kiksoz. Konpran? Ena enn ta kiksoz ki'nn pase. Ena enn bato ki'nn koule ek explosion, enn ta mister. Nou pa gagn, konpran? Ena dimoun ki'nn perdi zot lavi. Konsernan bann zil, nou fer enn ta groundwork, nou rod enn ta linformasion, e nou pas avek bann dimoun o pouvwar, Lasanble, e zot, zot devret tackle. E si nou war ki zot pa pe fer, nou bizin take it in hand and lans li piblik noumem. E fer mem zafer ki nou pe fer pou Assomption. E nou la toultan pou nou inform piblik lor bann misconception ki pe gagn donnen, vwar, akoz manier anvlop sa bann kiksoz, li pa always larealite ki pe al arive, ou konpran? So, nou, nou la pou inform piblik, pou piblik. Savedir la, pe inform piblik lor Cosmolet, lor Assomption, e apre, bann, alor zot paz, nou osi lor Cosmoledo, bann devlopman ki pe arive resaman, ki zot pe dir, pou dir pa neseserman vinn o piblik direkteman pou explike ki pe pase. Ditou. Wi, wi. Ditou, zot pa'nn vini. Ena proze ki'nn bypass tou kiksoz, parey boukou kiksoz i arive, se... E Mahé osi, ena, wi. Mahé, ena enn ta devlopman ki dan nou lizie pa ti devret gagn permision fer. E tousala, zot pou, hopefully, zot pou imazine mete anba zot parasol. Seselwa fode pa vinn deziem citizen dan son pei. Non. Konpran? Ler nou koz lor la, dimoun i koumans dir rasis, ouswa xenofobia, bann deal. E pa sa ki nou pe koz lor la. Nou, nou pa kapav dir Lenn ki pou fer, nou pa kapav dir Lasinn ki pou fer. Nou pa kapav dir Indien Malbar, be kisisa sa? Tou nou lavi, nou apel Indien Malbar. Nou invant nou lang kreol, apre nou pa kapav koze. Dir nou, ou pa, so. Petet pou bann dimoun ki ti ava kontan zwenn mouvman Preserve Seychelles, ki manier gagn kontak ek zot, ki bann, petet bann kriter pou vinn enn manm Preserve Seychelles? Ok, ena enn nimero ki nou donnen, donk, lor paz Facebook osi pou zot gete. Selman, nou a dir ek bann piblik, se ki nou pa politik. Initil vinn join kwa, pe vinn join enn parti politik. Nou pa enn parti politik. Nou la pou fer sistem lanvironnman e met dimoun aware of bann kiksoz ki pe fer ki bann lezot i sipoze fer ki pa fer. Sa nou bi, pou zot kapav tackle sa sitiasion. E se piblik ki pou fer lafors. Piblik ena enn gran rol pou zwe. Fode pa krwar zot zis asize la, zot napa enn rol pou zwe dan zot pei. Zot ena enn gran rol pou zwe. Swa si se ou, krwar tou kiksoz pou arive, non, pa pou ariv zame. Fode zot debout and be counted zot osi dan zot pei. Sesel. Sesel sa. Nou pe espere, akoz nou pe anrezistre kouma enn non-governmental organisation, e nou pe esper nou registration, e apre nou pou fer enn konferans kot nou pou invit tou piblik ki le vini, ki ena zot bann pwin. Ok, nou pa la pou solv tou problem, me tou zot bann pwin ki konsern nou zil, nou later, nou devlopman, zot kapav vini koz ek nou, rakont nou. E sa ki le zwenn nou, nou le Preserve Seychelles Group. Li lor Facebook. E bann ki napa Facebook, zot kapav join nou lor, mo donn zot mo nimero telefonn, 254-8885, 254-8885, e mo ava help zot. Petet ale redir nou sa nimero, 25. 254 888 5, ankor enn 8. Ok, li lor screen aparaman. Wi. Ok, la, li la, 254-8885. Wi. 54 88 85. Wi. 254 88 85. Wi. Bann dimoun ki ti ava kontan kontakte ou, oubien sinon zot kapav zis al lor Facebook, anvoy enn friend request, e zot aksepte. Ena boukou dimoun ki join zot pou lemoman. Wi, ena plis ki 3500 dimoun. Apre, enn keksoz nou bliye dir ou, internasyonalman osi, nou fer petisyon, e inn sote 250 000 signatir lor la already. So, apre nou kontakte bann aktivis anvironnman, sa, internasyonal. Nou kontakte UNESCO osi, zot okouran, zot pe swiv sa sitiasion inpe pros. Si UNESCO i interveni, ki pou arive? Non, me UNESCO inn deza interveni, inn deza ekrir, mo kone, gouvernman. Akoz mo ti anvoy zot enn let e mo kone zot inn ekrir. DiCaprio ki ti donn 1 milion dolar pou preserve Aldabra, li osi inn gagn notifie. E internasyonalman, zot pe travay, pe ed nou, pe siport nou. Ok. Bon, ena dimoun la ki'nn text mwa, Pralin Julian Henry, mwa mo krwar li pa normal pou ena enn baz Assomption kit nou zil vierz parey li ete. Anou pran lexanp ki bann etranze pe fer de miner ek nou zil e pe pous nou. E apre, mo ena dimoun la ki dir, nou'nn tro les dimoun fer sa ki zot anvi dan nou pei. Mo felisit sa de misie pou sey protez nou pei. E vwala. Bann text, anfet, ki bann dimoun pe anvoye bomatin, ki zot osi, i paret ki ena enn de dimoun, ena dimoun ki pou, me ena osi dimoun ki kont, lopinion i varye. Demokrasi. Wi, varye. Non, mo konpran, tou dimoun i devret ena so lopinion, i normal sa. E se nou louvraz pou edik li, pou dir li akoz ou pa oule sa baz militer, se tou. Ena ki dir mo toutafe dakor ek sa de misie, akoz gouvernman ki pa'nn prepar Sesel bien pou konbat kont piratri e lezot, nou zil li pou nou, non pa pou Lenn. Vwala. Pou Sesel bomatin, bann, nou kapav dir, reaksion dimoun anver mouvman Preserve Seychelles. Zot osi ena enn CD ki zot inn fer. Enn CD, mo fer ou kado la, nou fini. Sa inn gagn anrezistre par Gilles Lionnet, ki enn ansien manm gouvernman dan larme, tou bann zafer, e li inn join nou. E sa, li rakont inpe zistwar Assomption. Akoz nou pe defann li, e pou lemoman, ena zis enn sanson lor la. Me nou pou prepar enn lot CD avek kat, sink sanson ki nou pou vann. Sa pou lemoman nou donn dimoun as a present, e si zot le donn enn donasion for the group, we welcome. Me sa enn pou Barbara. Mersi boukou. Vwala, Zil an danze. Island in danger, in danger, Preserve Seychelles. Sa zot, nou kapav dir, pou zot lamizik, ki sa ki pou donn mouvman Preserve Seychelles an aksion. E non-political, hein? E non-political, ankor la, zot fer bien lanfaz ki zot pa okenn afiliasion avek okenn politik. Be, ena okenn kiksoz ki zot ti le dir bomatin, avan nou termine? Mwa, mo ti a dir avek piblik, seki bon zot partisipe, ler i ariv bann tel kiksoz parey ki vreman inportan pou zot pei. Zot pa kapav sot anler pou tou kiksoz. Me selman ler zot santi pou dir, parey lor sa konsern Assomption, kot i koumsa, fode zot debout. Have to stand up and be counted dan sa size. Ou pa kapav zis asize osi kot ou, parey mo'nn dir, kiksoz pa pou bouze, pa pou arive. Nou bizin fer konpran gouvernman, politisien pou dir, nou osi sa zil pou nou, li pa zis pou zot sa. Zot louvraz kontrer se protekte sa zil pou nou, akoz nou met zot la pou fer sa louvraz. Sa proteksion, fode zot ki debout lor premie sa baryer. Si pase, prezan nou ena vinn deryer, ou konpran? Me si zot pa fer li, okontrer, zot done. It's pa enn capitulation of a country, ou konpran? Zot pou kontign fer bann lamars? Kot i merite? Kot i merite, wi. Si fodre, nou fer ninport kiksoz ki santi neseser pou nou fer peacefully, dan fason normal. Okenn issues ki konsern, kouma ti koze, lintegrite Seselwa, Preserve Seychelles li la. Seychelles li la, li pe pou reponn e pou fer so bann aktivite pou sansibiliz dimoun, kwa ki zot santi bien, kwa ki zot santi mal. Exact. Alain, ou le dir nou okenn kiksoz avan nou termine? Ben, mo le remersie ou pou invit nou. E SBC lot zour osi pou invit Misie Grandcourt pou fer interview, ki'nn fer enn gro linpak, mo krwar, dan pei, ki'nn montre avek so leker, sa pasion ki ena pou defann sa koz e defann nou pei ki an danze. So, bann dimoun dan lakour, alor, ki ti kontan zwenn Preserve Seychelles, zot kapav fer li atraver Facebook oubien atraver telefonn, 254 88 83. 85. 85, 254 88 85, ou kapav call pou kapav anrezistre e zwenn mouvman Preserve Seychelles. Mo dir zot mersi pou avek mwa zordi. Mersi. E pou donn, parey nou dir zot largiman, akoz zot la e ki zot pa enn parti politik e ki zot la pou travay pou prezerv Sesel e anpes bann proze militer, sirtou ki'nn gagn anonse resaman. Mersi boukou pou vinn avek nou. Mersi, Barbara. Bonn zourne. Thanks. Vwala, Sesel, ozordi nou ti pe koz lor mouvman Preserve Seychelles, enn mouvman ki'nn forme, biensir, avek bi, parey zot dir, pou prezerv Sesel kont bann, petet nou kapav dir bann issues ki zot santi li kapav ena enn linpak negatif lor Sesel, lor nou bann zil e lor noumem Seselwa. Sa ti nou topik konversasion pou zordi.